Halo guys, kembali lagi bersama channel Terafek. Kali ini kita akan membahas 4 fakta seputar batuk. Sebelum itu, jangan lupa like, komen, dan subscribe channel Terafek ya. Tanpa berlama-lama lagi, simak video berikut ini. 1. Batuk berkepanjangan. Batuk pilek alias salesmas atau common cold adalah infeksi saluran nafas atas atau yang biasa disebut ISPA. Sedangkan pneumonia adalah infeksi saluran nafas bawah. Pneumonia dapat disebabkan oleh infeksi virus yang sama dengan salesma, dan gejala awal pneumonia bisa berupa salesma, tapi tidak ada hubungan antara salesma yang berkepanjangan dengan pneumonia ini. 2. Tidak boleh imunisasi. Salesma bukan kontraindikasi imunisasi. Penundaan imunisasi akibat salesma berulang justru menempatkan anak pada risiko mengalami sakit yang sebenarnya. Dapat dicegah dengan imunisasi. 3. Batuk dengan lendir. Lendir atau ingus yang berwarna disebabkan oleh kolonisasi bakteri normal dan tidak mengindikasikan harus dilakukan pemberian antibiotik. 4. Batuk tak kunjung sembuh. Gejala TB paru pada anak cukup kompleks. Hal itu berbeda dengan orang dewasa yang dapat dicurigai adanya TB paru jika mengalami batuk lebih dari 2 minggu. Sekian yang dapat kami sampaikan. Jangan lupa like, comment, share, dan subscribe ya. See you next video.